Mông anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ƀing ƀôn sang, khăp ƀing tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi Jrai New Free, brơi kơ rĭm čô kơ ană ƀôn sang Dega ta hmư̆, laih thâo pơñen kơ ta pô, laih lŏn ala. Yua hiư̆m ƀơi ƀing Yuan anai, ñu hơngah, ñu huĭ biă mă, ñu yap ta jing mơnuih pô phŭn pô lŏn. Yua hơget ñu huĭ biă mă kơ tơlơi ană ƀôn sang Dega ta hmâo tơlơi gum gôp. Anŭn yơh ñu lĕ tơlơi gum gôp anai yơh thâo mơtlưh kơđang kơ ñu. Tơlơi gum gôp ƀu djơ̆ phrâo anai ôh mĕt wa. Rơnŭk phrâo đưm dih plai biă ñu huĭ. Samơ̆ rơnŭk Hội Thánh Tin Lành Dega, Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên, ră anai ñu huĭ biă mă. Yua tơlơi anŭn yơh, dah rơnŭk phrâo đưm thâo ñu yua phao, yua ling khan, tui duah pơnah, tui mơñi. Samơ̆ rơnŭk anai hiư̆m pă, rơnŭk ta anai, ta yua hăng tơlơi đaŏ anai hiư̆m pă. Yua hăng tơlơi đaŏ anai yơh ană ƀôn sang ta ƀuh hăng tơlơi găl kơđi ƀôn sang Dega ta pô. Tơlơi đaŏ ta lĕ ta kiăng kual hơjăn. Samơ̆ hmâo ruah mơnuih ană ƀôn sang Dega kơnơ̆ng thâo đaŏ đôč. Ta kơnơ̆ng đaŏ đôč ta ƀu thâo ôh kơ bruă kơđi čar. Samơ̆ kơđi čar anai lĕ Yuan tăm ñu pơdah brơi kơ ta brơi ta thâo. Ih ƀuh. Yua anŭn ƀơi lĕ, ih ƀuh ih ñu ngă ruă ta mă mơ̆ng thŭn 2001, thŭn 2004, thŭn 2008, hmâo tơlơi ur krao, laih dơ̆ng kiăng kual hơjăn. Laih dơ̆ng tŏ mơnŭn pơ anai truh thŭn 2022. Laih dơ̆ng truh thŭn 26. Hiư̆m pă. Ñu ƀu đaŏ ôh, ta jing mơnuih pô phŭn pô lŏn, ta lĕ jing mơnuih tuai mơsĕ ñu mơ̆n. Samơ̆ arăng djơ̆ mơ̆ng arăng pơdjơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn quốc tế ñu iâu tuyên ngôn khủng bố, tuyên ngôn độc lập, tuyên bố kơ tơlơi hlơi juă lŏn hlâo pô anŭn arăng yap jing mơnuih pô lŏn. Yua mơsĕ anŭn mơ̆ kơmơi yơh tơlơi anai, hrơi tăm brơi, brơi tăm tĭ ih ƀuh laih kơmơi lĕ lu wơ̆t. Anŭn anai Yuan anai ñu thua, yua hơget ñu thua kơ ta. Ñu huĭ kơ ta lĕ. Ñu huĭ kơ ta pơ tơlơi găl. Samơ̆ kơ ñu huĭ tơlơi găl anŭn ră anai lĕ ñu pơmĭn lĕ ñu ngă dân đe, ñu ngă pơnah, tăp năng nô wê ta, nô prŏng ta tơlơi tui kơ ñu ñu mĭn. Samơ̆ ñu ƀu thâo tơlơi anŭn ôh, ñu ngă tơlơi anŭn yơh. Gậy ông đập lưng ông. Tơlơi ñu ngă anŭn pô, pơdjai ñu pô yơh ană ƀôn sang. Tui ană ƀôn sang Čư̆ ta, Dega ta anai yua, dua pŏk ngăn kŏ đôč. Anai yơh. Ta ƀu thâo hmâo samơ̆ ta. Pơi tơ anai ta kăm thâo krăn mơ̆n. Hra ta nao mă mơyơr sĭ mơ̆n tăm anai, tăp năng tăp tơi mơ̆ ñu mă hra ngŏ tơ ñu mơ̆n wa. Kơ ta hmâo dưi ngă tơ ñu. Ta hmâo pơkơdơ̆ng kơ ñu. Ta kơkuh pŭ kơ Ơi Adai, jơnum kơ Ơi Adai, iâu laĭ kơ Ơi Adai. Ñu lĕ tơ hiư̆m pă. Tập nhóm họp, tập họp ñu lĕ. Laih dơ̆ng, nhóm ñu lĕ chia rẽ anai. Nhóm phá hoại anai. Nhóm lật đổ chính quyền nhân dân anai ñu lĕ đaŏ ƀuh yơh. Samơ̆ tơ ih ƀuh mơ̆, tui ñu pơhiăp. Hmâo mơ̆ anai čih ƀuh pĕt mơ̆n. Ta hmâo. Anŭn ană plơi pla ta anai kơnơ̆ng đaŏ mơguah pơ sang. Mơguah nao pơ hma tlam pơ sang, mơguah nao hma tlam pơ sang đôč. Kơnơ̆ng ngă mă amen ñu huĭ. Ka ƀu lĕ ôh ană ƀôn sang ta djă phao mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng, tơ ñu sơƀuh lĕ anai. Anŭn anai arăng lĕ tơ ñu abih bang bruă hăng tơlơi mơthưr ană čar kơmar anai lĕ ta ƀuh mơ̆ng anai lĕ arăng čih. Lu anih arăng thâo mơ̆ng thế giới anai. Arăng ƀu hmâo yap ta mơnuih. Terrorist. Yua kơ arăng hmâo yap ta khủng bố lĕ, ñu ƀu găl hăng tơlơi phiăn luật quốc tế ôh čih. Anŭn anai Yuan ñu lĕ khủng bố, khủng bố ƀah tơ ñu lĕ, ñu pô khủng bố ană ƀôn sang. Khủng bố ană ƀôn sang Dega ta pô. Ta ngă hma ñu ta prŏng ta hma đĭ dêh ta kơ lian ñu mă dêh ta kơ lian mơ̆n. Anŭn yơh. Ih dŏ kơkuh pŭ Ơi Adai iâu laĭ Ơi Adai pơ sang ñu ta mă ih mơ̆n. Tui kơ kâo pô mĕt wa, đưm đă ră hlâo dih. Kâo anai yua lĕ iâu anai biểu tình thâo ră mă kâo. Pơ mơnuih ayŏng adơi plơi pla ta kơnơ̆ng amen pơ sang đôč nao mă kơ rơ̆ čuh thŭn dah. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ. Anŭn anai akŏ ñu čih anai ñu yap. Giới hoạt động cho rằng việc các chuyên gia nhân quyền Liên Hợp Quốc trong các văn bản chính thức gần đây xác nhận rằng người Thượng ở Việt Nam là người bản địa. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai arăng sĭt abih bang tơlơi kơ ñu pơhiăp anŭn lĕ arăng hmư̆, lĕ arăng pơñen, arăng lăt ĕp mơ̆ng tơlơi phiăn mơ̆ng thế giới anŭn lĕ jing arăng thâo mơnuih ta người dân bản địa. Anŭn anai Yuan anai ñu lĕ ƀu djơ̆ mơnuih bản địa ôh, pơ arăng pơdah mơ̆ng luật tuyên ngôn độc lập hiư̆m pă. Arăng ƀuh yơh. Luật quốc tế arăng thâo. Pô hlơi juă lŏn hlâo. Tui čar Mi ñu dŏ hơnai ƀuh Mi lĕ ñu lĕ lŏn ñu hmâo. Čar Miến Điện kơ anŭn. Samơ̆ čar Mi lĕ ñu hmâo tơlơi rơgơi, ñu kơkuh pơpŭ kơ pô phŭn ƀu lŏn. Djơ̆ hrơi lĕ ñu kơkuh pơpŭ mơ̆, djơ̆ hrơi ñu mŭt tơma ƀơi čar Miến Điện anŭn lĕ ñu pă čar arăng djru ñu ƀơ̆ng huă anai dih ñu ngă lĕ mơ̆. Anŭn čar Mi thâo khăp, thâo djru, thâo ƀuh, anŭn čar đĭ piar, thâo kơkuh pơpŭ phŭn ƀu lŏn. Pơ ƀing Yuan anai trŭn pơtă pă mơ̆ng thŭn 75, ih ƀuh. Ñu thâo kơkuh pơpŭ pơtă, hmâo kơkuh pơpŭ ôh. Tŭ hăng ta, prai dram gơnam, sĭ hlô mơnơ̆ng ta, tlĕ mơnơ̆ng mơnuă ta, laih dơ̆ng prai rơ̆ng, prai čư̆, prai hmua pơdai, ta hơnai dơ̆ng prai kơnung djuai pơdjai ană plơi pla dơ̆ng ih ƀuh. Tăp năng ñu lĕ ta hơnai ta ƀu djơ̆ mơnuih người dân địa, người bản địa ôh, hlơi lĕ mơnuih kơ ta lĕ. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn ñu lĕ anai dơ̆ng. Có nghĩa quan trọng, mặc dù chính quyền Việt Nam khăng khăng từ chối công nhận việc xác nhận này, điều diễn ra chỉ vài tháng sau khi các chuyên gia của nhóm Công ước Quốc tế về xóa bỏ mọi hình thức phân biệt chủng tộc. Anŭn anai ta lĕ, rŏ rơwe ta lĕ, ñu phrâo anai ta lĕ kơ lĕ, lih dơ̆ng ta ƀu dưi kah phung djuai mơnuih. Samơ̆ ta ƀu hmâo kah djuai mơnuih, samơ̆ ñu ƀu yap ôh ta mơnuih người dân bản địa hiư̆m pă. Lĕ pơkah kơ ta, chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam ñu pơkah djuai anai. Anŭn ră. Laih dơ̆ng akŏ anai čih dơ̆ng. Một số câu hỏi về sao Hà Nội không công nhận sự tồn tại của người dân tộc bản địa ở Việt Nam và việc số trường hợp các nhà hoạt động bản địa bị khởi tố vì truyền đạt thông tin liên quan đến quyền của người bản địa. Yua anŭn arăng truyền đạt, ƀu djơ̆ truyền đạt ƀu bia xuyên tạc, ƀu djơ̆ bia đặt mơ̆ ôh kơ tơlơi người bản địa, người bản địa ta hmâo ƀơi. Mơ̆ng luật quốc tế ñu hmâo chuyên gia Liên Hợp Quốc, quốc tế arăng khẳng định kơ tơlơi luật laih dơ̆ng mơnuih hmâo lŏn ala ñu hmâo yơh. Yua anŭn anai tơlơi mơ̆ng rŏ rơwe, pơ tơlơi ñu xuyên tạc, ñu bóp méo, ñu ƀu hmâo tôn trọng ôh người dân bản địa ñu arăng či tŭ ñu. Anŭn anai luật quốc tế mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh laih, arăng yơh mơ̆ng tơlơi phiăn anŭn lĕ. Tơdah Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu thực thi ôh kơ bộ luật nhân quyền, ñu ƀu kơ thực thi kơ quyền con người, kơ người bản địa anŭn lĕ, ñu sẽ mất tơngă lŏn ala. Arăng ƀu hmâo Đảng Cộng sản Việt Nam không còn nước, không còn đảng, ñu jing mơnuih vô gia cư. Anŭn vô gia cư hiư̆m pă, mơ̆ng pă ñu rai ñu klĕ pơ anŭn. Hlơi mơ̆ng pă ñu klĕ, ñu đưm đă hlâo đĭ ngă hlŭn kơ Trung Quốc, laih ñu khŏm păt klĕ Trung Quốc. Mơ̆ng anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, lu bruă kơ ñu tui ĕp mơneč kiăng prung tui hlơi ñu kiăng ngă. Hơnai. Samơ̆ ană ƀôn sang ta anăm lĕ lu ñu ôh brơi ih thâo djă kơjăp. Mrô anai yơh, mông anai yơh, brơi ană ƀôn sang ta sa ai, sa pran sa jua thâo pơkơdơ̆ng hăng tơlơi soh sat anai. Ta anăm băng kơ Mi, băng kơ Prang ôh. Mi Prang ñu ƀuh. Yuan ñu thâo laih, Yuan pơrai ană čar kơmar rai. Samơ̆ mrô sa ih khŏm tơgŭ ih pô hlâo. Yua dah Mi lĕ ñu mă bruă yơh ƀơ̆ng luật quốc tế. Mi ƀu djơ̆ mă bruă tơlơi dưi, tơlơi kơtang, phao kơtuang ñu blah čar dih, blah čar anai ôh. Ñu pơkra hăng luật quốc tế mơ̆n. Tơdah čar ƀơi arăng hmâo pĭ pet, čar ƀơi hmâo tơlơi pơrai kơ mơnuih pô phŭn pô lŏn. Ñu hmâo phat kơđi, tlah kơđi, djru pô anŭn. Yua anŭn ta. Yua anŭn kơ ƀuh lu ană ƀôn sang čar kơmar ta hơnai dŏ rŭng, dŏ huĭ. Tăp năng ta đaŏ, dŏ huĭ kơ đaŏ dŏ mơ̆n. Yua dah abih bang bruă ta ƀu thâo krăn ôh. Kơ bruă hmâo sĭt hă ƀuh. Laih dơ̆ng kơ ta pô, ta ƀu thâo krăn ôh, bruă hơget ta jing. Tơlơi đaŏ ta kăn thâo krăn, tlaih ƀu tlaih, ta ƀu thâo krăn, yua anŭn ta huĭ. Tơdah rĭm čô ană ƀôn sang thâo krăn Ơi Adai, thâo krăn lŏn ala pô. Ta hmâo xâm lược, ta hmâo mă lŏn ala arăng ôh, ta hmâo djai ôh, wơ̆t djai wơ̆t hơdip ta mơak mơ̆n. Yua kơ kơmơi kơ ră ruai anŭn lĕ, yua dah ră ƀu lu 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 mơnuih. Ră anai. Wơ̆t pơ Mi huĭ pơ Mi mơ̆n. Wơ̆t pơ Việt Nam huĭ pơ Việt Nam mơ̆n, huĭ pơ Thái, huĭ pơ Thái mơ̆n. Huĭ kơ djai ƀôdah. Samơ̆ tơlơi djai ñu kăn thâo lĕ mơ̆n. Djai kơ ñu kăn thâo lĕ mơ̆n, ñu huĭ pơplĕ, huĭ pơplĕ yơh. Anŭn ƀôdah. Kơmơi kăn lĕ lĕ mơi, mơi sŏng, mơi kơtang. Samơ̆ mơi bơngăt ôh tơlơi djai, mơi huĭ kơ rơpa, mơi pă. Huĭ kơ kơnap, anŭn mơi ngă bruă anai, mơdah anai. Tơlơi djai anŭn kơ ñu djai anŭn bruă ñu anŭn. Đa lĕ ƀuh dah ñu mă ñu pơnah hĭ ta anŭn djai hơmâo ăp ñu pơnah lĕ ñu krư̆ ta čăm piêng taih ta. Čăm piêng taih anŭn bruă ñu. Samơ̆ ih nao mơ̆ng tơlơi tơpă anăm huĭ ôh. Yua dah gơ̆ kơ ta anăm huĭ ta hmâo ană kơnang laih. Asar ta ñu tui mơñi. Drơi jăn ta ñu lui prai. Samơ̆ bơngăt ta tơlơi pơmĭn ta ñu thâo djai, ñu thâo djai ôh. Yua anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn mơ̆n ta brơi abih bang ta ih anăm brơi ih thâo pơmĭn, ƀu klă anăm hmư̆ kơ Yuan plư ôh. Ih ƀuh laih, phrâo anai tơlơi kâo mơi mơdăp đung đĭ kơ tơlơi nhóm Liên Hợp Quốc ñu arăng mă bruă hăng tơlơi geh găl, arăng thâo krăn. Tar ƀar lŏn ala ƀuh 143 quốc gia thâo krăn ta mơnuih người dân bản địa ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Rơtưm rơnŭk tơlơi laih arăng ƀuh kơ ta. Samơ̆ Yuan mơ̆ng Hà Nội, mơ̆ng čuh mia trŭn pơ ta anŭn ñu lĕ ta ƀu mơnuih người dân bản địa ôh. Anŭn bruă ñu tưm, lĕ bruă anŭn Jrai kơ ñu pô mơ̆n wa. Anŭn Jrai New Free, bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang, khăp ih mơ̆ng mơnit mông, mơi mơdah đĭ kơ tơlơi jơt lĕ anai, ƀing ih anăm kơdŭn, anăm huĭ ôh kơ phung roh, ƀing tuai. Mrô sa ih khăp sang anŏ ih pô, ayŏng adơi ƀôn sang ih pô, anăm khăp ôh phung roh, roh ñu mơ̆ dŏ ih sui ôh. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi jơt lĕ, bơni ƀôn sang khăp ih.